ओम वदामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम् संस्कृतस्य प्रसाराय नैजं सर्वं ददाम्यहम् संस्कृतस्य सदा भक्तो वन्दे संस्कृतमातरम् संस्कृतस्य कृते जीवन् संस्कृतस्य कृते यजन् आत्मानम् आहुतं मन्ये वन्दे संस्कृतमातरम्। ध्यान पितामहं हाँ ध्यानश्लोकम् हाँ ॐ प्रार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिनां मध्ये महाभारतम् अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम् अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम् नमोऽस्तु ते व्यास विशालबुद्धे पुल्लारविन्दायतपत्रनेत्र येन त्वया भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं भीष्मद्रोणतटा जयद्रथजला गान्धारनीलोत्पला शल्यग्राहवती कृपेण वहिनी कर्णेन वेलाकुला अश्वत्थामविकर्णघोरमकरा दुर्योधनावर्तिनी सोतीर्णा खलु पाण्डवे रणनदी कैवर्तकः केशवः पाराशर्यवचयः सरोजममलं गीतार्थगन्धोत्कटं नानाख्यानककेसरं हरिकथा सम्बोधनाबोधितं लोके सज्जनषट्पदैरहरः पेपीयमानं मुदां भूयाद्भारतपङ्कजं कलिमलप्रध्वंसि न श्रेयसे मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। गीतामाहात्म्यं गीताशास्त्रमिदं पुण्यं यः पठेत् प्रयतः पुमान् विष्णो पदमवाप्नोति भयशोकविवर्जितः गीताध्ययनशीलस्य प्राणायामपरस्य च नैव सन्ति हि पापानि पूर्वजन्मकृतानि च मलनिर्मोचनं पुंसां जलस्नानं दिने दिने सकृद्गीताम्भसि स्नानं संसारमलनाशनं गीता सुगीता कर्तव्या किमन्यैः शास्त्रविस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्माद्विनिसृता भारतामृतसर्वस्वं विष्णोर्वक्त्राद्विनिसृतं गीता गङ्गोदकं पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपालनन्दनः पार्थो वत्स सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत् एकं शास्त्रं देवकीपुत्रगीतम् एको देवो देवकीपुत्र एव एको मन्त्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य देवस्य सेवा। अथ ध्यानम् शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं यं ब्रह्मा वरुणेन्द्रमरुत
वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः सुन्वन्ति दिव्यैस्तवैः वेदे साङ्गपदक्रमोपनिषदैः गायन्ति यं साः ध्यानावस्थितकृतेन मनसां पश्यन्ति यं योगिनो यस्यान्तः विदुः सुरासुरगणाः देवाय तस्मै नमः। धन्यवादः महोदय। धन्यवादः। इदानीं कोऽपि गीता भगवद्गीतायाः प्रथमाध्यायस्य 10 श्लोकान् पठितुम् इच्छति वा? उच्चैः। अहं पठामि वा महोदय? पठतु कृपया। धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः मामका पाण्डवाश्चैव किं कुर्वत सञ्जय। सञ्जय उवाच दृष्ट्वा तु पाण्डवानीकं व्यूढं दुर्योधनस्तथा आचार्यम् उपसंगम्य राजा वचनम् अब्रवीत्। पश्यैतां पाण्डुपुत्राणाम् आचार्य महतीं च मूं व्यूढां द्रुपदपुत्रेण तव शिष्येन धीमता। अत्र श्रूरा महेश्वासा भीमार्जुनः समायुधि युयुधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः दृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान् पुरुजित् कुन्तिभोजश्च शैब्यश्च नरपुङ्गवः युद्धामन्युश्च विक्रान्त उत्तमौजाश्च वीर्यवान् सौभद्रो द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथाः। अस्माकं तु विशिष्टाये तानि बोध द्विजोत्तम नायका मम सैन्यस्य संख्यार्थं तानब्रीवीमीते। भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः अश्वत्थामा विकर्णश्च सोमदत्तिस्तथैव च अन्ये च बहवः शूरा मद्धर्ते त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः। अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीष्माभिरक्षितं पर्याप्तं विदम् एतेषां बलं भीमाभिरक्षितम्। अस्तु, उत्तमं। पर्याप्तं धन्यवादः महोदय। पर्याप्तम् इत्युक्ते इनफ्। ओके, तत् श्लोके अपि अस्ति पर्याप्तम् इदम् तेषाम्। अस्तु, इदानीम् अस्माभिः नूतनः विषयः अधीयते। तस्य किं I'll just share the screen and then come back. Okay. स्वरसन्धेः द्वितीयः भागः वृद्धिसन्धि, यणसन्धि, अयादिसन्धि, वैकल्पिक अयादिसन्धि, पूर्वरूपसन्धि, पररूपसन्धि, प्रकृतिभावसन्धि। एतेषु कियत्पर्यन्तम् अधीयते अद्य तत् पश्यामः। वृद्धि इत्युक्ते किम्? कोऽपि जानाति वा? वृद्धि इत्यस्य अर्थः? Increase or growth? आङ्ग्लीय भाषायाम् एक्सटेंशन। ग्रोथ करेक्ट। परन्तु व्याकरणशास्त्रे वृद्धि इति शब्दस्य अर्थः ग्रोथ इति नास्ति। ओके, अहमत्र दर्शयामि। आ ऐ औ तावदेव। There are 3 letters, and if you look at the Maheshwara Sutras, there is no Maheshwara Sutra which can combine only these 3. I and au we can put each, okay, but adding a it becomes difficult. So Maharshi Panini has given a separate name for this group, Vriddhi.
Like guna is called A, and O. Similarly, Vriddhi is a name given to three letters A, I, and O. Okay. Now, what happens is if this A as a result of the process is because of the R or L, that Ru or Lu, whatever, then that is also not just A, it becomes R and Al. Okay. But basically, A, I, and Au, three letters are called Vriddhi. So, Vriddhi Sandhi ityukte yatra एते त्रयः वर्णाः आगच्छन्ति सन्धिरूप यथा वयम् अग्रे पठितवन्तः सन्धि इत्युक्ते वर्णविकारः सो वर्णस्य विकाररूपेण एते त्रयः युगपत्रयः न आगच्छन्ति कोऽपि एकः तत्र आगच्छति तस्य नाम वृद्धिसन्धि तावत् एतत् पुनः स्मरणं पृच्छतु अहम् एतत् पूर्वं पाठितवान् स्वराः अ आ इ तत्र त्रयः गणाः मया कल्पिताः ए बी एंड सी ए इत्युक्ते अ आ बी इत्युक्ते इ ई उ रु ऋ एंड सी इत्युक्ते ए ऐ ओ औ इफ यू कंपेयर इन द माहेश्वर सूत्र दिस a plus b is your ak e un and just b is ik. Okay, so for our purpose in this one I have made these groups. Now vriddhi sandhi niyama, there are two types of vriddhis. Okay, one is simple a plus c. A is a or a. Here the purva varna is either a or a, and para varna is any of the c letters a I o au. So if it is a or I, तस्य परिणामः भवति ऐ एव. यदि परवर्णः ओ अथवा औ अस्ति परिणामः भवति औ. तस्य उदाहरणानि कानिचन उदाहरणानि वयं पश्यामः अत्र. अ प्लस ए ऐ, सो एक एक एकैक. तत् आ प्लस ए ऐ परिणामः तथा एव तथैव. अ प्लस ऐ परिणामः ऐ एव. मत ऐक्य मतैक्य. आ प्लस ऐ महा ऐश्वर्य महैश्वर्य. अनन्तरम् एतत् गीतायाम् एतानि उदाहरणानि मया दृष्टानि. Now our main aim to learn Vyakaranam is when we read Gita we should be able to सन्धि विभज्य लेखितुं वयं शक्नुमः इति अस्माकम् उद्दिष्टमस्ति. यदि कमपि शब्दं पश्यामः चेत् तत्र कः सन्धि अस्ति तत् विभज्य सन्धिं विभज्य वयं लेखितुं शक्नुमः वा तत् अस्माकम् उद्दिष्टं. तर्हि अत्र पश्यैतां पाण्डुपुत्राणां तत्र किमस्ति पश्य एतां. पश्य इत्युक्ते भवान् पश्य त्वं पश्य you see. Etam is whatever it is that we will see later. Anandaram a plus I सहसैव. Okay, सहसैवाभ्यनन्त सशब्दस्तु मूलो भवत् इति त्रयोदशे श्लोके अस्ति. सहसा एव. अनन्तरं भोगैश्वर्य. भोग प्लस अत्र अपि मया दोषः कृतः अस्ति. ऐश्वर्यम्. ओके, भोग ऐश्वर्य भोगैश्वर्य. तथैव अनन्तरम् एते सर्वे उदाहरणानि. एतानि सर्वाणि उदाहरणानि अ आ एंड ए ऐ एते. द्वितीयः नियमः अस्ति पूर्ववर्णः अ अथवा आ
परवर्णः अस्ति ओ अथवा औ, परिणामः भवति औ एव। तस्य उदाहरणानि अहम् अत्र दर्शयामि। अ प्लस ओ, दिव ओकस। ओकस मीन्स गृहम. Diva is sky or the heaven. So Divaukas, heaven is whose house, like that, Divaukas. A plus O, Parinamah Au, Maha Okas, Mahaukas. Then A plus Au, Divya Aushadi, Divyaushadhi. A plus Au, Maha Audarya, Mahaudarya. Okay, so this is one type of Sandhi, A plus C. Another Sandhi is पूर्ववर्णः अकारान्त उपसर्गः। सर्वे भवन्तः सर्वे उपसर्गः इति किं जानन्ति वा? उपसर्गः परा अपा न, अहम् अत्र लिखितवान्। प्र परा अप सम, सम नाट् सम, अनु अव निस् निर् दुस् दुर् अभि वि अधि सु उद् अति नि प्रति परि अपि उप आङ् एते सर्वे उपसर्गाः इति उच्यन्ते। किं भवति, धातूनाम् आदौ एते उपसर्गाः आगच्छन्ति चेत् धातोः अर्थः परिवर्तते, नो चेत् किमपि अन्यत् भवति। यथा गच्छति, तत्पूर्वम् आङ्, आङ् अत्र ङकारः अस्ति, यः इत् वर्णः अस्ति। ओके, केवलम् आ इति अवशिष्यते। सो आ प्लस गच्छति, आगच्छति. So gachati is to go, agachati is come. Anandaram avagachati. Avagachati means to understand, nothing to do with go and come. Avagachati means to understand. Avagachati va, avagatam va means have you understood, like that. Okay. Then sangachati means to go together. Anyway, that is a separate topic. There are, please understand, there are 22 उपसर्गाः, 22 उपसर्गाः सन्ति संस्कृतभाषायां। तेषु केवलम् अकारान्त उपसर्गाः 4 एव, प्र अप अव उप तावदेव। अनन्तरम् आकारान्त उपसर्गाः 2 एव, आकारान्त उपसर्गौ परा and a, that ang is a actually. So पूर्व शब्दः अस्ति अकारान्त उपसर्ग. I have written here a only because there is no space for me. Okay, so that a or a both are there, akaranta or akaranta upasarga, and rukaranta dhatu, not rukaranta, starting with ru. Okay, and this is just academic exercise. There is no dhatu starting with l. Okay, but this is just in the Vyakaran Shastra they give, even in your book it is written, but not necessary. Okay, there is no dhatu which starts with l. So, but if पूर्ववर्णः अस्ति अकारान्त अथवा आकारान्त उपसर्गः, परवर्णः अस्ति ऋकारादौ धातु, ऋकारादि धातु, तर्हि तस्य परिणामः भवति आर्। अत्र मया उदाहरणं दर्शितमस्ति। उप प्लस ऋच्छति इज उपार्च्छति। एतत् वृद्धिसन्धि विषये। अनन्तरं यण् सन्धि। पुनः अहं स्मारयामि, एते सर्वे वर्णाः सन्ति, ए बी सी त्रयः गणाः। तत्र यण् सन्धि नियमः अस्ति बी प्लस एक्स. एक्स इज एनीथिंग, एनी स्वरः which is not सवर्ण. Okay, x इत्युक्ते सवर्ण भिन्न स्वरः. So b plus x. Now if b is e and e, okay, purva e and e and followed by savarna bhinna swara, then that e becomes ya.
yakar. E or E both become Y. U and U, they become V, vakara. Ru and Ru, dirgha rukara, they become R. And L becomes L. Okay. Now, udaharanani. Okay. E and E plus Ya, prati eka. So that E becomes Ya, prat, and eka. So pratyeka. Nadi plus A, nadya. Okay. Where is this A coming from? This is from the supratyad. That let me see whether I have brought that Pithika. Here. Okay. So ta तृतीय एक वचन प्रत्यय टा तत्र टकारः इत् अस्ति सा लुप तस्य लोपः भवति केवलम् आ इति अवशिष्यते. सो नदी प्लस तृतीय एकवचन प्रत्यय आ. सो दैट दीर्घ ई अस्ति तस्य य भवति नद्या. ओके. नद्या नदीभ्यां नदीभिः तृतीय रूपाणि. अनन्तरं गीतायाः उदाहरणमस्ति येषां 24तमः श्लोकः हि प्लस् येषाम्. ओके. एतद् अस्माकम् उद्दिष्टं वयं सन्धि विभज्य लेखितुं शक्नुमः इति. अनन्तरम् उ प्लस् उ, मनु प्लस् अंतर, मन्वंतर. वधु आगमन, वधुवागमन. अनन्तरं त्विदं तु प्लस idam. U becomes v, twidam. And wherever I left blanks, I could not go through entire Bhagavad Gita and find out the examples. There may not be then examples in Bhagavad Gita. So left blank, if somebody comes across, he can write down and share. Similarly, Ru and Ru, it become, both of them become R. Okay, and X. So Pitru Adnya, Pitradnya, Matru Adnya, Matradnya, Bhatru Adnya, Bhratru Adnya, Bhratradnya, like that. Okay. दीर्घ रुगास्य अहम उदाहरणं न दृष्टवान्. यदि अहम पश्यामि चेत् तत्र लेखिष्यामि. Another L plus X, that L becomes L. So L akriti, la akriti. As I said, Lord Krishna, when he holds the Murli, the way he stands on one leg and the other leg is bent, people have called it, he looks like L, that Lru. Okay. So la akriti means it is the name of Krishna. So this is Yana. Shamita Mahodaya. Vadatu. तु इदम् इदानीम् अहं पठितवती खलु प्रथम अध्यायस्य दशमश्लोक महोदय. 3.13 I don't that the 3.13 I don't find tu idam. I actually struggle to pronounce here, that's why I noted this. Paryaptam tu idam etesham balam bhimadi rakshitam. Vidam etesham. Okay. Yeah. Exam. So prathama adhyaya dashama shloka. Very good. Okay. So paryaptam tu idam etesham means paryaptam tu idam etesham. Uttamam. Very good. एतद् यण संधि. अनन्तरम् अयादि संधि. अस्य अन्यत् नाम अस्ति. एतस्यैव संधेः अनन्तरम् अन्यत् नाम अस्ति यान्तवान्त संधि. किमर्थम् इत्युक्ते तत् स्पष्टं भविष्यति अग्रे. अत्र कः नियमः एतत् पुनः स्मरणीयम्. एतदहं
Nityam etat smarayishyami. I will always remind you this table, A, B, C table. So, एकः नियमः अस्ति, पूर्वः ए ऐ ओ औ, एतेषु किमपि पूर्वः वर्णः भवति, परः वर्णः एनी स्वरः, ओके, कोऽपि स्वरः. Now it can be A plus A also. Don't confuse that A plus A becomes Savarna Dirgha Sandhi. It can be I plus I. I mean, Purva Varna will be always A, I, O, O. Eteshu kopi Ekaha Varna, Purva Varna, Anya Paravarna, kopi Anya Swara. तत्र किं भवति, ए तस्य स्थाने अय भवति, ऐ इत्यस्य स्थाने आय भवति, ओ इत्यस्थाने अव भवति, औ इत्यस्थाने आव भवति. सो अय आय औ आव. So this, look at this group, I, au and av. So it is called ayadi. Aya asti adau yasya, that group whose starting word is I. So that is called ayadi. Okay. Now its ending is the ya here, or va here, or va here. So yanta vant. Okay. Either ya anta or va anta. Yanta vanta sandhi or ayadi sandhi. Both the names, they are derived from the letters themselves. Okay. So what are the rules here? Okay. So A becomes I becomes I, O becomes O becomes A. Now there is Vaikalpika Rupa. Okay, Vaikalpika Rupa means make this sandhi, and if that ya or vakara asti, tasya lopam, tasya lopaha bhavati. Ya, that parinamaha, I, that you remove ya, that's all. Now what happens is, ending remains a, and then that x is any swara. Now and that next swara, we expect sandhi, but no, sandhi not to be done. Okay. Similarly, I remove ya, au remove va, au also remove va, and then yakara vakara lope punaha sandhi na bhavati. This is most important. So what happens is, then you put a gap, and then that x as it is. So a gap x, a gap x, a gap x. This is Vaikalpika, means optional. Either you choose the original ayadi, or Vaikalpika ayadi means you just remove that ya or va, and then afterward don't join the next x with the a or a. Okay. So udaharanani. अत्र केवलम् I, औ, आ इति लिखितं मया. गीतायाः अहं अन्वेष्टुं न शक्तवान्. यदि पश्यामि चेत् अत्र लेखिष्यामि. फले इच्छा. न किं भवति, एकारस्य अय भवति. सो फलयेच्छा, तस्मै एतत्. सो ऐकारस्य आय भवति, तस्मायेतत्. भानो इह. सो ओकारस्य औ भवति, सो भानविह. तौ एकदा. औकारस्य आव भवति, तावेकदा. एतस्य उदाहरणमस्ति, द्वाविमौ पुरुषौ लोके क्षरश्चाक्षर एव च. 15 अध्यायस्य 16 श्लोकः. तत्र द्वौ इमौ, औकारस्य आव भवति, तेन द्वाविमौ इति शब्दः तत्र लिखितः अस्ति. अनन्तरं वैकल्पिक अयादि संधिः. सर पृच्छतु. सेकंड चॅप्टर पूजार्हावरी सुदन किं
पूजार्हा वरिसूदन. No, I wanted to do that. Puja Arha Varisudan, that space here is very small. So I chose the Okay. shortest possible because, okay, when Okay. we learn that It, Dvitiya Adhyaya, you will uh-huh. be able to do the Sandhi Vichcheda. Okay. Okay. Yeah, Puja Arha Varisudana, that is also good example. महोदय Huh. फले इच्छा फल इच्छा भवति किल फल येच्छा भवति वा No, Pachadu, I will open another this one. Okay, let me new. Hmm. Okay. पश्यतु फले अत्र फल प्लस ए इच्छा what I have written here. Okay. Yeah. It should be phala yichha. Yeah, it is correct. You are right. Okay. Yes. Thank you. A. Correct. What is this? A becomes I and that ichha. So ya plus yi. Phala yichha. Uttamam. That shows you are paying attention. I am very happy. Tasmai etat tasma. Now, वैकल्पिक संधि यत्र यकारस्य वकारस्य लोपः भवति, so that य here that य ऐसे तस्य लोपः भवति फल इच्छा तावदेव, परन्तु अनन्तरं दिस् अ एंड इ एतेषां एतयोः गुणसन्धिः न भवति, केवलं वी गिव अ गैप देन दिस एक्स. सिमिलर्ली तस्मै एतत् तस्मा एतत् with gap. भानो इह हियर दैट भानवीयः आसीत् तत्र गैप भवति, अनन्तरं किमपि न. तौ एकदा ता एकदा. अत्र प्रथम अध्यायस्य षष्ठः श्लोकः सर्व एव महारथाः. अत्र किम् अस्ति? सर्वे एव. इफ यू डू ओरिजिनल दैट संधि सर्वयेव, एकारस्य अय भवति, सो सर्वय एव. तत्र यकारस्य लोपः भवति सर्व एव. This sandhi in Bhagavad Gita you will find plenty of examples. Like in the प्रथम अध्यायस्य अन्तिमः श्लोकः अस्ति, अन्तिम अथवा तत्पूर्व. पश्यतु एवमुक्त्वा अर्जुनः संख्ये रथोपस्थौ उपविशत्. तद् रथोपस्थ मीन्स रथोपस्थे एकारस्य अय भवति, यकारस्य लोपः भवति, अनन्तरं केवलं रथोपस्थ इति अवशिष्यते. रथोपस्थे इज सप्तमी विभक्ति. जैसे राम रामे, रथोपस्थ इज रथोपस्थे. He sat in Rathopastha is some part of the Ratha where he was standing. So he sat down in that. Okay, maybe I don't know what is his seat or something. The interior of the Ratha. Okay, he sat down inside that. So that
like this sandhi, वैकल्पिक this sandhi, specially एकारस्य अनन्तरं कोऽपि अन्यः स्वरः आगच्छति चेत् बहूनि उदाहरणानि सन्ति भगवद्गीतायां, वयं सर्वे अग्रे पश्यामः। अस्तु, एतद् वैकल्पिकसन्धि। अनन्तरं पूर्वरूपसन्धि, पररूपसन्धि। I have taken both of them together. किमित्युक्ते तत्र there are a lot of similarities and dissimilarities also. So in Purvarup Sandhi and Pararup Sandhi, that Punasmaranam Swaranam Purnasmaranam, I have किञ्चित् उपरि स्थापितवान्। पूर्वरूप सन्धौ किं भवति? पूर्ववर्णः अस्ति ए अथवा ओ। पररूप सन्धौ परवर्णः अस्ति ए और ओ। पूर्वरूप सन्धौ ए ओ पूर्ववर्णः अस्ति, पररूप सन्धौ ए ओ परवर्णः अस्ति। तथैव पूर्वरूप सन्धौ परवर्णः अस्ति अ and x, anything. In pararup sandhav purvavarna asti a and a. Okay, and just opposite. Okay, only distinction is in purvarup sandhi that a and o, there is no restriction here. Okay, it can be anything, x can be anything, any word. But in this, in pararup sandhi, that a is ending in upasarga. Like here I have given a pra, apa, ava and upa. Only these four can qualify here in this group. Any upasarga ending with a. And a and o, they should be dhaturu. I mean, that we will see in the examples. Here there is no, that o or a can be anything. Purvavarna either ekaraha or okaraha, and paravarna starting with a, anything. Okay, then what happens is this, in both the examples, Purvarup and Pararup, this a goes off. That is the main thing. Okay, so in Purvarup kim bhavati, ending in a and o and a, so the a goes off. So a and that x, whatever was there, that comes straight. And just to show it is not in given Panini's grammar that we should use avagraha. Okay, there is no such rule. But people, after the printing or writing started somewhere, they started using avagraha just to show that there was a akaraha here. Similarly, o plus a x, then a goes off, and whatever is o and x with a avagraha in between, just to show that there was a akara there. Okay, so purva parayoho, this is more important. Earlier, up to yana sandhi, whatever we had seen, only the one letter is changed. The coming letter of that x and all that remains the same. Here what happens is, in Purvarupa Sandhi, anyway, that is right now, you don't bother about this, just we will discuss this when we go to the examples. Okay. Similarly here, that ending upasargaha and starting with a as a dhatu roop, a or o, then that goes off. Okay, x ending, that ending in some upasarga and o, so a goes off, that's all, nothing more. So we will see the examples. A plus a x, a avagraha x, so te atra, tetra, or ko api, kopi.
in Gita, me achyuta, ratham sthapaya me achyuta. Senayoru bhayor madhye ratham sthapaya me achyuta. So me achyuta. That akarasya lopah bhavati kevalam me achyuta iti. Parantu yada वयं पठामः केवलं मे च्युत तावदेव अवग्रहस्य कोऽपि तत्र उच्चारे अहं तु न जानामि केचन वदन्ति अवग्रहस्य उच्चारणं किमपि भवति दीर्घ एतद् मे इति किञ्चित् दीर्घः करणीयः इति अहं न जानामि अनन्तरं प्रथमाध्यायस्यैव 35तमः श्लोकः घ्नतोपि एतान्न हन्तुमिच्छामि घ्नतोपि मधुसूदन सो घ्नतो अपि एतत् दिस् इस् दि दिस् वन् अनन्तरं पररूपसन्धिः सेम् थिङ्ग् दट् उपसर्गा एण्डिङ्ग् इन् अ एण्ड् परः वर्णः भवति एकारः धातु अथवा ओकारः धातु केवलं दट् अकारस्य लोपः भवति तावदेव प्रेजति प्रेजति अकारः लुप्यते तथैव उपोषति उपोषति and this when I say dhatu it is not just lakar dhatu it can be even krudanta I mean a noun form of the verb also so it can be uposhanam uposhanam okay गीतायां तु अहं न दृष्टवान् यदि पश्यामि चेत् अत्र लेखिष्यामि पररूपसन्धि अनन्तरं प्रकृतिभावः एषः अन्तिमः सन्धि परन्तु अत्र किञ्चित् विषयः दीर्घः अस्ति भवन्तः सर्वे सिद्धाः सन्ति चेत् अहं पाठयिष्यामि नो चेत् अग्रिमसप्ताहे किं करवामः पाठयामि वा आं महोदय आं महोदय what is the prakriti bhava prakriti is nature so prakriti bhava means as natural state kshamyata so prakriti bhava simply means the both purva varna and paravarna they stand in their natural state means sandhi karyam shakyam tathapi sandhi na bhavati tasya nama prakriti bhava okay now prakriti bhava trividha three types of prakriti bhavas are there one is ruti prakriti bhava then pluta prakriti bhava and pragruhya prakriti bhava okay we will see what is that three okay now ruti prakriti bhava kim bhavati okay akvarnat padant akvarnat ऋकारः अथवा लुकारः अस्ति चेत् पूर्ववर्णस्य स्वरः भवति सारी नाट् स्वरः पूर्व यः स्वरः अस्ति तस्य ह्रस्वः भवति अनन्तरं यथा तद् पदद्वयमस्ति ते तथैव तिष्ठतः मध्ये गैप भवति पदद्वयं with a gap here I put a with a gap then second same thing पूर्वस्वरः ह्रस्वः भवति अनन्तरं the gap is removed and it is made as a samasa समस्तपदम् अत्र पदद्वयम् अत्र समस्तपदं परन्तु पूर्ववर्णस्य ह्रस्वः भवति तावदेव अनन्तरं कोऽपि सन्धिः न भवति okay these are the two simple things that no sandhi now this is a vikalpa okay you can choose either of them the last is don't choose prakriti bhava choose whatever the other sandhi happens okay whatever we have seen savarna dirgha guna sandhi
ayadi, vriddhi sandhi, ayadi sandhi, vaikalpika ayadi, yana sandhi. Okay, all those things. If you this is depending upon the person who uses them. Okay, so that is called vikalpa. Vikalpa is your choice. So there are three possibilities. One is पूर्ववर्णस्य ह्रस्वः भवति and padadvayam with a gap. पूर्ववर्णस्य ह्रस्वः भवति and letters are joined. I mean, with a without a gap, but no sandhi. And last option is you do sandhi as per your normal rules. This is called prakriti bhava. Actually, prakriti bhava is only A and B. C is not a prakriti bhava. C is your earlier whatever the sandhis we have learned so far. Okay, now pluta prakriti bhava. As in the group somebody said, no, there somebody calling pluta varna. Rama, that afterwards, if there is any swara, no sandhi, simple. Then pragruhya. There are certain words in Sanskrit language which are called pragruhya. Okay, we will come to that. What is pragruhya? So, pragruhya saudnyaka shabdebhyaha anantaram swaraha vidyati yet sandhi na bhavati. Simple. Okay. If you find any pragruhya saudnya, what is pragruhya? We will come to that. Okay. I'll explain in a minute. So there are three types of this one. If after any ak varna means a, e, u, ru, l. Okay, that in the pratyahara you can check up. After that, any ru or lu varna that this asti chet purva varna se rasva bhavati. If the purva varna is a dirgha, if the purva varna itself is a rasa, then no problem. Okay. After that, after making that hasva, then either you put a gap between the two, keep the words separate, or you join them and make it a simple, what is it, combined words, compound word, samastapada. This is prakriti bhava. Next is pluta prakriti bhava, and then pragruhya. Now we'll see the examples. Okay. Ak and Ru Shabda. So, Raja and Rishi. Okay. So, what we get? Raja, that A becomes A. Raswa it becomes Raswa. Raja, Rishi. So, keep a gap between the two. Or you join them to Raja, Rishi. Okay. And this is first and second is Prakriti Bhava. Next is Anya Sandhi, whatever it is. This is not Prakriti Bhava, just the optional. So Raja Rishi is again Raja Rishi, Brahma Rishi, Brahma Rishi, like that. Similarly, again another example just to show that the first letter need not be A or A, it can be any other between ak. A, A, E, U, U, okay, Ru. So one is Guru Runam, okay. So here the Guru, the Ukar itself is Rasva, so no problem. So either I make Guru and Runam two different words, or I join them together. And last Anya Sandhi, this is your Yan Sandhi. Okay, how it becomes, you can cross check. Ukarasya Vakara Bhavati Yan Sandhi. So Guru Runam. Okay, that is this one. So this is Ruti Prakriti Bhava. Then Pluta Prakriti Bhava, we'll take it later. Right now, first I have taken Pragruhya Prakriti Bhava. So what is Pragruhya? Pragruhya is any word which is Ikara, Dirgha Ikaranta, Dirgha Ukaranta,
अथवा एकारांत, but it is a द्विवचन शब्द. Okay, like balaha, balau, balakaha, balakau, balakaha. So there द्विवचन शब्द बालकौ तस्य औकारांत अस्ति. It is not दीर्घ ई और उ और ए. But if you say mala, mala, male, malaha, okay, so it is ekaranta. So that is a and dvivachan shabda. So ekaranta dvivachan shabda is pragruhya. And it is a name category. Similarly, u dirgha ukarana guruhu, guru, guravaha. So there guru shabda becomes pragruhya. E nadi, nadyau, nadyaha. Okay, but that is not this one. Now take mati shabda, matihi, mati, matayaha. So mati is dirgha ikaranta and dvivachan shabda. So that is called pragruhya. After that, if any swara comes, there is no sandhi. There is simple thing. Okay. So dirgha ikaranta, dirgha ukaranta अथवा एकारांत द्विवचन शब्द अस्ति चेत् तत् परं कोऽपि स्वरः आगच्छति चेत् सन्धि शक्यः अस्ति, सन्धि कर्तुं शक्नुमः, परन्तु तत्र सन्धि न भवति. तस्य नाम प्रगृह्य प्रकृतिभावः अथवा गुरु अत्तः. अत्तः इज अद धातोः लट् लकारस्य द्विवचन शब्द. अदति अत्ति, अत्तः, अदन्ति. Ad means to eat, just like khadati, khadataha, khadanti. So here, because it starts with I have taken this example. Guru attaha. Okay, two gurus, guruhu, guru, guravaha. So two gurus are eating. So guru attaha, so no sandhi, that's all. Because the dirgha ukaranta guru shabda is pragruhya. Then bale ete. So again ekaranta shabda द्विवचन. बाला, बाले, बालाहा. Okay, ete bale or bale ete. So no sandhi, pragruhya. Then don't think that this dvivachan shabda should be only noun, that is vivakti pratyay. Even the lakar shabdas or the kriya padas can be there. Vandete, vandate, vandete, vandante. Okay, अथवा वर्धते, वर्धेते, वर्धन्ते. So it is ekaranta shabda. Vandete etau. So no sandhi, that's all. Keep as it is. And in Bhagavad Gita, anadi ubhav prakritim prakritim purusham chaiva vidya anadi ubhav api. Okay, that is the thing. Anadi ubhav. So no sandhi, keep as it is. That's all. That is prakriti bhava. So this much is your sandhi pragruhya prakriti bhava. Then pluta prakriti bhava. Pluta swara, as I said, is in sambodhana ekvachana asti. Rama, Rama. After that, any swara is there, no sandhi. Rama agach, or Hey Krishna agach, or Hey Krishna atra gau charati. So no sandhi. Okay, so this is simple. So this much is swara sandhi prakaranam अस्माभिः समाप्तम्. इदानीं तस्य PDF कृत्वा अहं प्रेषयिष्यामि गणे. इदानीं प्रश्नाः सन्ति चेत् पृच्छन्तु. अग्रिमसप्ताहे वयं पाठं पठिष्यामः. अस्तु महोदय, किञ्चित् उष्णजलं स्वीकरोतु कृपया. किं? तत् चिन्ता मास्तु, किञ्चित् स्वीकरिष्यामि. अस्तु, अहम् इदानीं
टॉप न महोदय, हा यदा भवान् उक्तवान् इदानीं प्रकृतिभावः इन् वाट् सर्कम्स्टेन्स् कदा उपयोगं क्रियते मया? राजऋषिः, राजा अधिकं ऋषिः, राजर्षि अथवा राजऋषिः अपि। न देयर आर थ्री प्रथमगुणसन्धि अपि भवितुं शक्यते, अन्यथा प्रकृतिभावः अपि भवितुं शक्यते. But what is the reason that we have to use prakriti bhava? Like when we have the gunasandhi, or like vasanta ritau or vasanta ritau. Correct. Both can be used, right? But what are the circumstances? Vasanta ritu. Vasanta rutuhu अथवा vasanta gap rutu. All the three forms are possible. Why this? I have not laid down the rules. Maybe for Swaundarya of the sloka or whatever. अहं न जानामि. ओके, किमर्थम् एतत् भवति तस्य कारणम् अहं न जानामि, परन्तु तत् तथैव अस्ति तावदेव. एते नियमाः महर्षिणा पाणिनिना लिखिताः, मया न लिखिताः. If Parliament makes any law, do I have the authority to challenge it? No. And Similarly, Mama Uddesham, how do we apply it in our, when we use it? That's what I will tell you. Okay, now I will give an example. Okay, I don't know whether you people are familiar with Ramaraksha. Ramaraksha Stotram. Ramaraksha Stotram पठन्ति वा? रामरक्षास्तोत्रं, यस्. तस्य अन्तिमः किम् अस्ति? सर्वस्य अन्ते इति श्री वदतु. रामरक्षास्तोत्रं सम्पूर्णम् एव. न, तस्य पूर्णं किं? तस्य पूर्वं किम् अस्ति? इति श्री बुधकौशिक ऋषि विरचितं. बोधकौशिक ऋषि. तत्र कौशिक ऋषि एतत् समस्तपदमस्ति, परन्तु तस्य क अनन्तरं रु एतयोः वर्णयोः सन्धिः न भवति. यद् उदाहरणम् अहं जानामि तदेव अहं वदामि तावदेव. इति श्री बुधकौशिक ऋषि, तत्र बुधकौशिक ऋषि समस्तपदमस्ति. देयर इज नो गैप देयर, बट नो सन्धि आल्सो. Okay, but same thing, you take Sapta Rishi, either you say Sapta Rishi or Saptarshi Gunasandhi. So that is the thing. We don't know. There are umpteen number of examples in both this one, so it happens like that. अस्तु, इदानीं शान्तिमन्त्रम् उक्त्वा अनन्तरं रेकार्डिङ्ग् स्थगयिष्यामि. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ॐ शान्ति शान्ति शान्ति. धन्यवादः महोदय. सर्वेभ्यः धन्यवादः महोदय. रामनवम्या पर्वणः शुभाशयाः. धन्यवादः भगिनी. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः महोदय. शुभरात्रिः. शुभरात्रि सर्वेभ्यः. महोदय श्रूयते वा? वदतु. अहम् एकं संशयं पृष्टवती. अहं न शृणोमि.
भगिनी कृपया उच्चैः वदतु। अतः अहं मेसेज् प्रेषितम् आसीत् महोदय। हा? मया मेसेज् प्रेषितम् आसीत् ग्रूप् मध्ये अणुप्रत्याहारविषये। अहं न शृणोमि, सम्यक् न, भवत्याः शब्दः सम्यक् न श्रूयते। मेसेज् प्रेषितवती महोदय ओ प्रेषितवती वा? अणुप्रत्याहारविषये। अहं न दृष्टवान्। पश्यामि मम मोबैल् कुत्र अस्ति न जानामि। इदानीं रेञ्ज् सम्यक् नास्ति महोदय, अतः अहं मेसेज् प्रेषितवती। अस्तु अस्तु, पश्यामि, एकनिमिषम्। पश्यामि, इदानीं पश्यामि। ओ न, परन्तु अत्र तु अद्य कोऽपि किं महोदय न श्रूयते? न, अत्र अहं तु भवत्याः सन्देशः नास्ति। ओ GS1, क्षम्यताम्। इट्स् ओके महोदय, किन्तु दृष्टवान्, इदानीमेव दृष्टवान्। न इति प्रत्ययविषये किञ्चित् भ्रमः अस्ति महोदय। न, अत्र भवती तत् चित्रं प्रेषितवती खलु? आम्, तत्र कः सन्देहः? मध्ये वर्णाः कति वर्णाः इति मम संशयः। ओ, अग्रिमसप्ताहे वदिष्यामि। अस्तु, अस्तु अस्तु। वर्णमालायां कति वर्णाः सन्ति इति खलु? आम् आम्। अत्र किं भवति, अन्तिमा पङ्क्तिः अस्ति क्षत्रज्ञ, एते सर्वे संयुक्तवर्णाः। अहं तत्र लिखितवान्, पीठिकायाम् अहं लिखितवान् अस्मि यत् क्षत्रज्ञ, दे आर् नाट् लेटर्स्, actually they are संयुक्त अक्षराः. अस्तु People, for some reason or the other, people have taken them as separate letters. That is not separate letters. Okay. Ksha is अस्तु K plus T, Tra is T plus R, and Jna is J plus Y. Okay. That is also. आम् आम्। To that, everything is okay. ओके Right? Okay. Right. ओके, धन्यवादः महोदय, धन्यवादः। अस्तु, धन्यवादः। शुभरात्रि महोदय।